Бомба ӳкни, шартлама сивӗ-и, выҫлӑх-и? Вӗсем пӗтӗмпех тӳснӗ. Ҫак кун 75 ҫул каялла нимӗҫ фашисчӗсем Ленинграда ункӑна илнӗ. 800 ытла куна тӑсӑлнӑ вӑл. Миллион ҫурӑ ҫын выҫӑпа вилнӗ. Ҫавӑн чухлех эвакуацие пула ҫӑлӑнса юлнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗ Чӑваш ҫӗрне те ҫитнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикине Ленинград хулипе облаҫӗнчен 12 000 ытла ҫын ҫитнӗ. Шӑпӑрлансене валли 18 ача ҫурчӗ уҫӑлнӑ ун чухне. Шупашкар районӗнчи Ишек ялӗнчи ача ҫуртӗнче 100 ачана вырнаҫтарнӑ. Вӗсене кунта ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, ялтисем те май килнӗ таран пулӑшнӑ. Тӑлӑх ачасене юлашки ҫӑкӑр татӑкне, ҫӗрулмине кӳрсе панӑ. Ленинградран килнӗ Людмила Дороненко ун чухне 14-ра пулнӑ. Ача ҫурчӗ иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ уншӑн. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл Чӑвашрах тӗпленнӗ. Ача ҫурчӗн пуҫлӑхне ҫамрӑк фронтовика Василий Сорокина качча тухнӑ. Миҫе ҫул иртсен те хӗрарӑм йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑ ҫынсене ыр сӑмахсемпе ҫеҫ аса илет. Питӗр хулине Шупашкарпа улӑштарнӑшӑн пӗртте ӳкӗнмест вӑл.